Kas taipad, mis siin toimub? Mida? Nad ise ju ei tea. Kes? Et õhus arm ning asi karm näib. Meist kolmest kaks saab pea. Vau. Õrne videviku embus ja võlu lembekeel. See mõtetu romansid puudus veel. Nüüd katastroof on teel. Arm on õhuse tue. Õhinge rahu toob. On maailm hetkel hel harmonia, nii seatud kord on loob. Nii palju näib mul öelda, kuid veel ei paindu keel. Kui teaks mu elus leppi võimatu, siis muutuks ehk ta meel. Ta just kui miskit varjab, kuid mis mul üle jääb. Ei sarjama, kes karjama, taas kuningat vaid juba aiman ma, et meie sõprus muutub ajalooks, me jääme.